tei sar side ni bisingo chwng sim chainaha tabok jugar lai tonglaio jotono tei sar side tamni rok bono bini rok no phunuknai borok nai tongdi aswk. Ayo phai tongha tabok bo mlang tongo naithok. Sini team rok. Masa kuai sawil le bokrong mingjak dong ha. Kalau lai toh ha. Muga wais be gunda ta. Le. Nayo. Lai beduri kai erok kai ma to. Direct bokrong mingjak tongo. Amo short film na nai thoro wan bagi. Pa. Tomro tan sharu tan shalama shung lai na ni ya ni Nana nglotin nane deh. Mo, kamera ba yung boss nane le. Foto kasis nane.